Marmay, kosa nou sa di Konpèr Zarlor pou prézant ali gayar nou néna dan nout kartié ? Bonjour, nou sa prézant azot la foré Bon Akèy, zoli foré Léma. Si ou sava laba, nora bonpé lafish, i sa gid aou tout le lon out promnad. Nora bann kart loriantasion èk bann lafish pédagozik. Dan foré la, nou la trouv la poyé Fanjan. Fanjan, sé bann fouzèr an pié d'boi zéan. I pous an parasol. Néna mèm bann pié d'boi ki pous dési konm le taro. Néna osi ant lé pié d'boi lé andémik, i vé dir ki égzis rienk La Rényon. Ou néna le boi rouz, lé trè rar. Ou ankor le shanj ékors, i fé tizane avèk. Le pli gayar, sé le gran tafoush. I fé 20 mèt de o é li néna 150 an. Nou gingn mèm asiz désou son rasine. Alor, vien bat karé dan la foré, Konpèr Zarlor.